Ayo, ini apa? Ayo. Aja nonton video ini. Aja nonton. Kemarin deh kecanduan. Kecanduan nonton videonya terus. Kali ini saya akan review wayang-wayang yang saya punya. Yang pertama dilakukan adalah membuka kris. Buka dulu krisnya sedikit demi sedikit. Buka. Ini namanya keris sakti. Saya diberi oleh Simbah ini. Pesulap merah harus melihat channel ini karena ini sangat sakti. Nih kerisnya. Ada tulisan Arabnya. Jadi buat Deddy Corbuzier harus mengundang saya ke podcastnya. Ya, Deddy Corbuzier ya, dan Denny Sumargo undang saya biar channel saya cepat berkembang kalau sudah diundang oleh Deddy Corbuzier dan Denny Sumargo. Mary Riana juga. Yang saya lakukan pertama biasanya membuka gunung, tapi di sini gunungnya belum saya temukan. Saya cari dulu. Ini dia gunungnya. Seperti biasa saya perkenalkan dulu. Oke. Di sini ada 2 ekor monyet yang ada di atas ranting pohon. Saya sangat kenyang, jadi entep-entep. Di bawahnya ini ada gambar manusia ganteng, manusia paling ganteng ini. Di kanan dan kiri bawahnya monyet ada burung merak. Ini burung merak ya, bukan ayam kampung, ini burung merak. Nah, di bawahnya burung merak ini ada tupai. Walaupun saya gambarnya seperti ini, tapi ini ada namanya tupai. Terserah saya mau memberi nama apa, yang penting ini namanya tupai. Di bawahnya lagi ada sapi atau kebo atau banteng, saya kurang tahu. Saya yang penting gambarnya seperti ini. Dan di sini ada gambar macan. Di kanan ada kerbau, di kiri ada macan. Di bawahnya lagi ada 2 ekor naga dan ada 2 manusia yang menjaga pintu rumah. Di baliknya rumah, di sini ada gambar apa ini? Tebak. Kalau kalian tahu, klik di kolom komentar, lalu di komen ini artinya apa. Yang tahu di komen, karena saya tidak tahu. Kedua, saya akan mereview
tentang foto cakil. Ini sudah saya buat tapi belum saya upload ya videonya. Nih. Raksasa. Buto itu dalam bahasa Jawanya. Tapi kalau bahasa Indonesianya adalah raksasa. Nih. Ini cakil ini tidak pernah, tangannya tidak mau berhenti, hawanya gerak terus. Ini asli budaya Indonesia, asli buatan Indonesia. Cakil. Ya. Hei, Deddy Kobuser, tolong diundang sing duwe channel ISO 82, diundang maring podcast Deddy Kobuser. Hei, diundang, ajak lalen. Nek ora diundang bahaya. Hahaha. Iki ne muni. Ini adalah cakil. Kedua, saya review Sang Hyang Rudra atau Batara Rudra. Dalilnya seperti ini. Hei, Denny Sumargo, tolong diundang collab karo ISO SH82 main channel berkah, kerjasama karo ISO SH82. Yuk kerjasama. Idealile Sang Hyang Rudra. Sewise kuwi dalile togok dalil. Hei Uus, diundang ISO SH82 maring kamu kita, maring konten kamu kita, biar kita bisa bekerja sama membangun channel biar lebih berkembang, biar lebih maju channel ini. Mohon bantuannya. Dan kabeh sing ngono kudu subscribe, wis nonton ya di like ya di subscribe, aja mau ditonton tok. Oke? Nah, ini adalah temannya Togok, namanya Bilung Sarawita. Nih. Mayu pada subscribe channel ISO SH82. Di subscribe, ditonton ketuk rampung, video ini mendidik, bermutu, bermanfaat, bisa menambah wawasan kalian.
channel ini sangat bagus buat orang-orang yang pikirannya ingin maju. Kalau pikirannya ingin maju, harus nonton video-video, konten-konten yang ada di dalam channel ISO ESA 82. Tonton ayo pada collab sing duwe YouTube gede-gede, pada collab karo channel ISO ESA 82. Nah, ini siapa yang tidak tahu atau mengenal wayang yang satu ini? Ini adalah namanya Bagong. Videonya belum saya review ya, tapi sudah saya mainkan di sini. Pada wong sing pikirane maju kudu nonton nyong men, pikirane maju, nambah wawasan, nambah pinter uteke, karena nyong kapan dalil nang ini. Nek wong kuwi jangan wedi karo omongane wong. Wong aja wedi karo wong. Wong ki aja wedi karo omongane wong. Jangan aja pernah wedi karo resiko, apalagi karo omongan wong, karena deke pantes ngelakoni apa sing deke pengini. Mau apapun resikonya, sing penting deke tanggung jawab. Aja pernah merugikan orang lain, apa mending ngomong nanang buri, ikut campur urusane wong, kui aja pernah. Nek pengen uripe maju ya ono, mikir napa ki dhewek bae, ora mang mikir na wong liya. Mikir napa ki dhewek, mikir na apa sing masa depan nih, aja mikirna masa lalu nih, karena percuma diki mikirna masa lalu nih, karena masa lalu wis ora bakalan datang lagi. Lebih baik suram di masa lalu tapi sukses di masa depan. Oke, itu saja yang saya mau sampaikan kepada penonton-penonton ISO ESA 82. Nah, ini siapa? Ini adalah Petruk. Siapa teman-teman? Petruk. Siapa anak-anak? Petruk. Siapa mbah-mbah? Petruk. Bukan Petuk ya, kalau Petuk beda lagi. Ini Petruk. Petruk ini Punokawan, kakaknya Bagong, adiknya Gareng, anaknya Semar.
paling tinggi di Punokawa. Nah, maksudnya paling tinggi badannya, maksudnya adalah Petruk. Dalilane Petruk adalah kayak ringokna. Petruk dalil ringokna. Pokoknya ringokna dingin. Ika pun dalilane mesti bermanfaat. Wis dijamin. Ora penting spiral lambate, dikalih usaha, dikalih mlaku. Sing penting aja nganti mendek. Terus lakoni selambat apapun, sealon apapun, nek diki ora mendek, suatu saat diki mesti sukses. Tapi sebanter apapun nek diki mendek, kui percuma, karena kunci sukses adalah tidak berhenti. Kunci sukses adalah tidak berhenti, terus melakukan apa yang kau suka, dan sampailah tujuanmu. Harus dikejar tujuanmu itu. Ingat itu, kejar tujuanmu. Jangan menyerah di tengah jalan. Awalan iya banter, lebare saya. Kabeh wong sukses ki kudu saya. Sing penting aja mendek, melaku terus. Insyaallah mesti sukses. Nah, kui dalilane si Petruk tentang sukses. Di video ini sangat bermanfaat kalau kalian nonton dan bisa menambah wawasan. Ora kayak apa baik kabeh channel bermanfaat. Melakuni alon paha, nek melaku terus, nek ora mendek, mesti tekan tujuan. Contoh, maring Jakarta. Aduh, Kang Wonosobo melaku. Nek melakune tetep melaku terus, bisa tekan, bisa sukses, bisa tekan Jakarta. Tapi nek moto, ya orang ngerti masa depan yang apa. Orang jangan tekan Jakarta. Mulai aja mendek, aja berhenti, melaku terus. Tujuan itu apa? Melaku terus. Insyaallah bisa sukses. Itu adalah dalilannya si Petruk dalil. Dalilane Manggareng. Nah, ini Manggareng. Ini adalah Gareng. Nah, ini Gareng. Gareng ini adalah anaknya Semar. Dan anak pertama dari Semar. Dan ibunya adalah Dewi Kanastren adalah
ibunya Gareng. Gareng mempunyai dua adik, yaitu Bagong dan Petruk. Dalile Gareng. Oranana sing bisa mempengaruhi pikiranmu selain dari otakmu sendiri. Ornana sing bisa mempengaruhi otakmu, orang sing bisa mempengaruhi otakmu selain pikiranmu sendiri. Ingat kuwi. Jadi sing bisa ngerubah pola pikire Koko Pada kuwi uteke Koko Pada. Jadi ya harus utek kuwi didenggo, mindset kuwi bisa maju. Dalile Gareng, ornana wong ampuh nang dunya kiye, sing ana wong sing ora mendek kali usaha, ora mendek kali latihan, dan kui bisa menjadi ahli nang bidangi. Intinya ora tau mendek, latihan terus. Kui bisa ampuh, bisa duwe skill sekelas Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Kayak bisa nih ampuh, latihan terus. Lionel Messi, Ronaldo kena dicontoh. Cristiano Ronaldo karo Lionel Messi, dua pesepak bola sing patut dicontoh. Walaupun wis ampuh, wis pelatihan, orang jor leren. Karena wis mau tak domongna. Orang namung ampuh nang dunia kiye. Sing anane wong sing latihan nang bidangi, nganti bisa jadi ahli nang bidangi, nganti duwe skill nang bidangi. Kuwi kudu dilatih terus skillnya, kudu dilatih terus bidangi. Men duwe skill, men duwe bidang, men uripe maju, men sukses, men ora melu uang terus. Kuwi intine siji kuwi tok. Duwe usaha, duwe karya, syukur-syukur sukses, makmur uripmu. Siki urung duwe duit ora apa-apa, sementing duwe karya. Suatu saat karyane dikit deleng maring wong, insyaallah sugih, insyaallah berguna. Siki ora duwe duit ora apa-apa. Siki ora duwe duit ora apa-apa. Sementing duwe karya. Daripada siki duwe duit tapi ngemben suram karena kerja karo wong terus, paling tekan umur 50 tahun mesti dipecat. Paling umur 50 orang nganti 50 tahun mesti dipecat. Gue mending duwe usaha dewek, usaha kayak saiki, mumpung ikut nom usaha. Itu adalah
ngene gareng ringokna channel ki didematna ringokna di syukur-syukur di subscribe aja di skip ringokna bae mesti ana sing bermanfaat. Channel ki memang bermanfaat, insya Allah bisa menambah wawasan kalian, dan bukan hanya menambah wawasan tapi menguri-uri budaya Indonesia, budaya lokal itu harus diuri-uri. Oke, jadi di like, di subscribe. Nek nyona salah-salah ngomong ya di komen, salahnya nanti di komen, diperbanyak komen. Itu dia adilnya gareng sudah. Sekarang dalilnya Batara Guru, Batara Narada maksud saya. Batara Guru nanti setelah Batara Narada mau mendalil. Dalilane tentang carane mengatasi overthinking. Ya, biasanya jajah nom sih overthinking cara mengatasi ini. Aja pernah wedi karo masa lalu diki. Karo aja pernah wedi karo masa depan diki. Karo sing wis dilakoni diki aja dipikir. Sing urung dilakoni ndang sing apik. Mengatasi overthinking. Wong ki aja pernah ningokna omongane wong. Apa mending omongane tetangga kuwi mesti pahit. Omongane tetangga kuwi gelakna budeki kuping. Aja pernah ringokna karena kuwi sing bisa marai dhewe dadi overthinking. Ya kuwi aja pernah mikirna omongane wong. Cara mengatasi overthinking, omongane tetangga kuwi hampir mending selit pitike daripada lambe tetangga, lambe provokator. Selit pitik metu belaki kena jejamu, metu belaki kena pupuk maksudnya salah ngomong. Metu nduke kena jamu, metu belaki kena pupuk, metu belaki kena jamu. Nek lambene provokator malah bisa mukur ngacurna negara, ngacurna rumah tanggane wong, ngacurna wong-wong. Kuwi lambe-lambe provokator. Kuwi padha karo selit pitik, malah luwih apik selit pitik daripada lambe-lambe provokator. Jadi mendingan luwih apik selit pitik daripada lambe-lambe provokator. Lambe-lambe provokator iki luwih elek ketimbang selit pitik. Alah, copot malahan. Orang nanti rampung sih. Ya wis lah. Tangan ini bila copot ganti wayang. Oke.
Ingat, nek omongane wong elek mesti omongane sing elek, udurane sing elek aja diringokna. Nek omongane wong sing ngalih ngomong gelakna, senenganane ikut campur urusane wong, ikut campur bisa ora dadi. Ana meneh seneng arep apik nang mburi ngomongna angel, nang arep senyum-senyum nang mburi ngomong-ngomongna jeblanane. Mending nek ngomongna apike, ngomongna eleke jal prigi jal. Ngomongna eleke gelakna kuwi. Mulai sing ngomongna eleke muga-muga suatu saat kuwi sing dadi eleke. Kuwi sing bahaya nih kuwi. Oke, nanti tekan gini bae. Sementing di subscribe ya channelnya Iso SH82. Nonton ya, jadi skip, di like, di komen seperti biasa, komen, di like, di subscribe, loncengnya dinyalakan. Nek ora dinyalakan ya ora bakal bisa oleh notifikasi kang YouTube Iso 82 sing ngemben-ngembeni insyaallah luwih memotivasi. Siki memang kali motivasi orang pati apik, tapi ngemben insyaallah lebih bagus. Saya akan berlatih untuk menjadi motivator. Ini dia Batara Guru. Ini dia sosoknya Batara Guru, dewa nih, para dewa Siwa kalau bahasa Indianya. Kalau di Mahabharata, di Ramayana, di Mahadewa ini adalah dewa Siwa. Mungkin kalau di Bali mungkin ya tetap dewa Siwa ya, tapi kalau di pewayangan Jawa itu namanya adalah Batara Guru. Mengapa Batara Guru? Mengapa tidak dewa Siwa, tidak seperti wayang-wayang yang lain? Arjuna ya tetap Arjuna, Bima ya tetap Bima, Duryudana ya tetap Duryudana, Dewa Wisnu ya tetap Dewa Wisnu, Dewa Indra tetap Dewa Indra. Saya tidak tahu. Jadi kalian kalau yang tahu diklik di kolom komentar dan di komen kenapa di pewayangan ini namanya Batara Guru, bukan Dewa Siwa. Dalilannya Batara Guru. Wong kapan maju kuwi kudu duwe mimpi, ngimpekna, pikirna, omongna, lakoni. Kuwi papat kuwi inget ya. Mimpi, pikir, domong, diucapna, dilakoni. Kuwi penting kuwi papat kuwi. Nek kur duwe siji tok ora dadi. Kur duwe mimpi tok ya angel. Nek ora karo di pikir, ngimpi niku ora dipikir ya angel. Nek kur ngimpi kur dipikir tok ya ora dadi karo diucapna. Nek kur telu tok ya ora dadi. Nek kur di ngimpekna, pikirna, ucapna urung dadi. Iki sing paling penting.
lakoni. Abot memang, nglakoni abot, tapi kuwi paling penting dilakoni. Jadi kudu ya ditata, ya kudu dilakoni. Cara natane kuwi mau. Wong kuwi kudu duwe mimpi. Dingimpekna, pikirna, ucapna, dilakoni. Wih, papat. Mimpikan, pikirkan, ucapkan, lakukan, dan insya Allah bisa sukses kalau tidak berhenti di tengah jalan. Harus jalan terus, apapun resikonya, apapun lelahnya, tetap berjalan. Jadi aja pernah wedi karo resiko, apa meneh karo omongane wong liya, kayak sing mosok domongna. Karena diki ya pantes nglakoni apa sing diki dilakoni. Walaupun tetangga pada ngomongna ora masalah. Kuwi wis mesti. Karena dhewek duwe mimpi, tetap urung mesti sing dhewek ora ngerti masa depane. Oke. Duwe mimpi tapi ora ngerti masa depane. Masa depan memang hanya angan-angan, tapi harus kita perjuangkan. Kuwi harus diperjuangkan. Masa depan gue harus diperjuangkan. Masa lalu itu harus dilupakan. Jadi kalau orang ingin berhasil itu harus satu, melupakan masa lalu. 2, lakoni saiki semaksimal mungkin. Lakoni saiki semaksimal mungkin. Ketelu, masa depan impian itu hanya angan-angan, tapi harus diperjuangkan. Harus diperjuangkan. Masa depan itu harus diperjuangkan. Itu adalah mimpi kita. Kita nggak tahu, tapi kalau kita berusaha, kita berjuang, bisa sukses. That's it. Jadi kita harus punya masa depan. Gitu. Harus punya mimpi. Nomor 1, harus punya mimpi. Dan mimpi itu harus kita pikirkan. Kalau sudah kita pikirkan, kita ucapkan. Harus diucapkan. Ucapkan tidak terlalu penting, tapi ya setidaknya diucapkan lah. Nah, ini yang paling penting. Keempat adalah dilakukan. Itu dilakukan itu paling penting. Nomor 4 itu dilakukan. Karena kalau tidak dilakukan ya itu aja. Kalau hanya dipikirkan, hanya punya mimpi, hanya dipikirkan, hanya diucapkan doang, ya percuma. Kalau nggak dilakukan memang berat, tapi ya kita untuk berusaha untuk mencapai yang kita inginkan di masa depan. Seperti yang tadi saya katakan, mimpikan, pikirkan, ucapkan, lakoni. Karena apa sing dhewek ngimpekna kuwi cita-citane dhewek mesti. Kuwi cita-cita sing dhewek pengini. Kuwi. Nah, kuwi bae dalile Sekang Batara Guru atau Dewa Siwa atau dewanya para dewa.
Mungkin kalau orang India nonton ini harus subscribe karena bisa menambah wawasan kalian. Orang-orang Bali juga subscribe, orang-orang Jawa juga subscribe, orang-orang Indonesia ya subscribe. Nah, ini yang saya nantikan adalah Mbah Kiai Lurah Semar. Ini wujudnya Mbah Kiai Lurah Semar. Ini kalau di Kayangan ini namanya adalah Sang Hyang Ismoyo. Itu kalau di Kayangan. Saat lahirnya Semar itu adalah berbentuk satu butir telur. Itu satu butir telur lalu dipecahkan oleh Sang Hyang Tunggal dan disiram dengan air Kamandalu atau air yang bisa membuat abadi atau air keabadian. Itu kalau orang-orang Hindu pasti tahulah ya. Hindu Buddha itu pertama harus subscribe, orang Kristen juga subscribe, orang Katolik juga subscribe, Konghucu juga subscribe. Semua agama harus subscribe. Dan yang paling penting adalah Islam juga harus subscribe. Orang-orang itu harus subscribe semua. Orang-orang yang punya agama harus subscribe. Kalau yang nggak punya agama nggak subscribe juga nggak apa-apa. Semar ke enduk atau telur disiram pakai banyu Kamandalu, pecah jadi telu bagian. Kuning telur jor putih telur dan cangkang telur kuwi sing dadi Sang Hyang Antaga nek medun sekang bumi dadi siapa? Jadi Togok balane siapa? Togok balane Bilung. Togok balane Bilung. Togok balane Bilung. Jor sing keloro kuwi Sang Hyang Ismoyo. Nek nang bumi dadine siapa? Dadine Semar. Semar kuwi sing batiri sapa bae. Pertama Gareng, Petruk karo Bagong. Bae telu. Dadine apa? Punokawan. Semar ki ngomongi atau memomong kesatria kayak zaman Ramayana nanti tekan Mahabharata. Kowe ngomong kesatria sing diasuh Semar mesti jago-jago. Kembali lagi ngomongnya tentang perdewaan, tentang telur kuwi mau. Sing dadi kuning telur kuwi
siapa? Dewa Siwa. Walaupun paling nom, Dewa Siwa adalah dewa dari segalanya, dewa Siwa. Atau nek nang wayang Jawa kuwi Batara Guru. Kuwi ringokna. Iki nambah wawasan. Nek wong-wong sing pengen berhasil, wong-wong sing sukses kae, nek pengen ngerti, kuwi kudu gedekna nyali. Nomor 1 gedekna nyali. Nek pengen sukses kudu gedekna nyali dingin. Karena wong-wong sing sukses kae kayak Raffi Ahmad, Deddy Corbuzier, Denny Sumargo, Mary Riana, Hotman Paris Hotapea, Najwa Shihab, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, masane kae duwe nyali sing kuat, duwe nyali. Ini nomor 1 kuwi duwe nyali. Karena wong-wong sing sukses kuwi mau menempuh jalan yang tidak seharusnya ditempuh oleh manusia. Jalan yang ditempuh itu sangat sulit, bahkan tidak layak ditempuh oleh manusia. Jadi yang paling pertama adalah membangun nyali. Nyali wis wani kita dilakoni. Mestinya terus dilakoni akeh bacotan wong-wong kuwi mesti mugane nomor 1 nyali. Gedekna dene karena bacotan wong wis ora wedi. Bacotan wong karo bacotan wong wis ora wedi. Nah, iki bisa sukses wonge. 1, 2. Wong-wong sing sukses biasane duwe 3 kiye. Cukup duwe 1 asin ora apa-apa, tapi duwe 3 luwih apik. Siji, wong kuwi kudu seneng karo karyane, kudu seneng karo bidange. Kudu seneng karo bidange 1. 2, kudu duwe rasa wedi. Wong sukses kuwi kudu duwe rasa wedi. Karena sukses kuwi ora semudah sing dibayangna. Rasa takut, rasa wedi kuwi harus duwe. Ketelu, apa ya, kelalen nyong. Diusahakna.
Insya Allah bisa. Motivasi ketika dewek agi nangisor masih ada di bawah, wong-wong mesti akan ngata-ngatain Anda. Ora bisa, ora mungkin, kekek bengek. Kuis mesti ketika dewek agi nang ngisor, ora bisa, ora bakalan bisa cari sing dewek dihina-hina. Kuwi dewek agi nang ngisor. Ketika dewek wis nang tengah, pada dewek dicuekin. Nek posisi dewek pada dewek dicuekin. Nek posisi dewek wis nang dhuwur, kuwi mesti dijaili, dijahati. Kuwi angeli dadi menungsa ya kuwi. Ketika ginang ngisor dikata-katain dene ora bisa, jauh ora mungkin. Ketika nang tengah-tengah dicuekin, ketika wis nang dhuwur dijaili, dijahatin. Angel. Nek nang kene nyongsor patia percaya buat karo sing jenenge keberuntungan. Ringok namanya ora percaya karo sing jenenge keberuntungan, karena keberuntungan itu adalah ketika kesempatan bertemu dengan ketika kemampuan bertemu dengan kesempatan. Kui akhirnya terciptalah keberuntungan. Kesempatan bertemu dengan kemampuan. Jadi keberuntungan kuwi asline ora ana. Sing gawe keberuntungan kuwi ya ku dewek. Ku sing gawe keberuntungan. Keberuntungan. Para menungsa, kowe kudu usaha, kudu duwe mimpi nggo masa depan. Siki diki usaha sing diki seneng memben keri maneni. Sapa wonge sing nandur ya ngemben mangan. Sapa wonge sing ora nandur ya ndelengna wonge sing duwe mangan. Kowe mending ya usaha saiki mumpung ekonom. Nek usahane ngemben-ngemben ya angel. Gaji iki usaha ngemben keri menikmati hasilnya. Banyak zaman siki bisa sukses. Desain bisa, YouTuber bisa, TikTok bisa, IG bisa, Instagram, Facebook ya bisa. Manfaatkan sosial media zaman sekarang. Wis ora perlu sing mikul-mikul, ora perlu ngarit, ora perlu makuli salak. Zaman siki memanfaatkan yang ada yang bisa dijadikan uang. HP
bisa dijadikan uang, bisa untuk usaha. Kenapa orang masih ingin kerja sama orang? Kenapa nggak bikin usaha sendiri di YouTube, di TikTok, di Facebook, di IG? Sebetulnya bisa loh. Tuh, kenapa masih mau kerja-kerja berat, kerja-kerja keras? Kerja sekarang itu pakai otak, ya, tengok nah, pakai otak. Bukan hanya pakai otot, dina mengi, kerja melu wong, awake ajur. Ben sekali apane orang duwe usaha. Mumpung iku nom ki usaha, orang duwe bojo maning kuwi paling apik nggo usaha. Ikun bujang kuwi nggo usaha paling apik. Orang ana sing dinafkahi. Jadi usaha kawit ikun bujang. Ana resiko-resikone tanggung dewek. Nek ben hale usaha, contoh usaha dagang nganti rugi. Nek sing wis bojo bikin usaha nganti rugi, bojone iki mangan apa? Dan siki nek urung bojo, urung duwe anak, usaha rugi, ya tanggung dewek. Orang masalah. Orang ana tanggung jawab. Mugane mumpung ikun bujang usaha. Apa sing nang bidang iki diusahani? Apa bae nang bisnis? Barang tayang nang konten kreator. Bisnis zaman siki ya cukup nang HP ya bisa. Usaha kayak jalan biyen, kapan bisnis roti tetangga kudu diwenehi dhewe go promosi. Zaman siki ora, klik di foto motivasinya sekarang Mbah Semar. Sekarang sudah selesai. Yang kita lakukan adalah menutup atau memasukkan keris sakti ke dalam wadahnya. Kalau kalian suka, diklik tombol like, komen, dan subscribe. Kalian diklik ya, like, komen, dan subscribe. Loncengnya kalian juga harus aktifkan.